ATV Sports, hunto cu Aruba Bank y Cervez Budweiser ta presenta. Loke a pasa awe. Televidente, bonochi. Awe nos ta continua cu loke a pasa awe. Danki p'e bon reaccionnan di e prome programa di ayera. Un cos completamente diferente den e ambiente di Mundial di Futbol. Ora nos papia di futbol di un Mundial na un pais grandi manera Brazil, ekiponan no ta hunga solamente na un solo ciudad. Nan tin cu bula bay diferente ciudad y e bulamento aki ta un cansancio. Ta asina ta Amado. Bo nochi Amado, bo nochi Verio. Bon, bo nochi Cadochi, bo nochi televidentes. Mane pa bisa Cadochi, ta leu pa bula bay Brasil caba. Si, ta basta bula. Djaki bai ta ocho ora na e caba. Dis pa bay Brasil ta leu pa hendenan caba. Despues cu nan ta einan, bo ta haña mane un ekipo mane di Merca, haña net un loting cu e ta keda te na Sao Paulo. Ante e tin ku bula 14300 i pico kilometer pa e tin ku bai hunga den su weganan te na Manaus ku e lugarnan. Dus un kansansio enorme pa bo bula yega yanan hunga. Lo nan tin ku bin bek nan hotel ora nan konta tur e afstand ei si bo wak kiko nan tin ku bai leg af den tereno pa hunga hunto ku loke nan ta bula. Dus bo ta komprende ku kondishon mester ta super. I Merka ta unda tres diferente siudat no? Tres diferente siudat. Sí, y esai ta un par, con cu bai bin e bulamento ta un cansancio. E ta un cansancio enorme, dus mi ta kere tur e cosnan aki Cadochi bo ta mira cu e mundial aki e ta solamente duro pa bo ta den mundial, ainda bo tin cu biba cu e pais, e distancianan cu tur e cosnan cu tin. Tur esai ta parti di e mundial Verio. No, no, claro, wak, pasobra wak Cadochi bo por organisa un mundial caminda cu e stadionnan ta keda den hopi cercania di otro, distancianan mas cortico, Pero e siudatnan di Brazil ta asina leu fo'i otro i kada siudat praktikamente tin un stadion ku nan ta usa i esei ta bai pone ku tin hopi moveshon, hopi bulamentu, destanshanan ku tin wòrdu kubrí. Pero mi ta kere mentalmente ekiponan ta prepará pa esaki, físikamente nan ta prepará, pero ke ta keda un faktor ku por tin efekto, sigur sigur. Sigur sigur. Meneer ayera nos a papia riba grupo A i grupo B, pero awe nos ta papia un ratu riba grupo C ku ta ekipo di Colombia, Grecia, Costa de Marfil. I Hapon. Laga nos kusa ku Hapon, amado. Un ekipo nos por bisa el a krese. Bon, Cadochi, si nos kòrda, ayera Verio a menshoná ku por lo pronto kampionato no bai banda mas. Pero Hapon si ta bisa, Cadochi. Ta bisa, e ta bisa, Cadochi. Hapon a demostrá futbòl di hopi nivel kaba. Nos por kòrda hungadónan super hapones ku a hunga den liganan otro. Hapon ta un tim, aparte di ku nan ta hunga futbòl ku un disiplina enorme, Nan ta ekiponan ku ta volg opdracht konstantemente, nan no ta ekiponan ku ta rak panik den niun momento. Dus e style di ekiponan aki mane Verio bisa ayera, nan ta bini sin tin nada di pèrdè. Dus nan ta dis bini wak kiko nan por hasi ku bo. Dus ta bo tin ku tene kuenta ku nan. Ekiponan ku un tin nèrvio bon a bala, Verio. No, no, Kadosh. Wak, Hapon a mustra awor ki kada biaha ke yega e senario di mundial, e ta un ekipo ku ta hunga su futbòl, nan ta hunga bon kombinashon di futbòl tambe. Naturalmente mi ta keda bisa ainda tin un stap mas pa nan hasi apesar ku nan a krese bastante, pero nan ta tuma e korahe pa enfrentá ken ku ta nan dilanti. Nan no ta bai traha ningun sistema pa hunga kualkier tim, lokual hopi otro ekipo si ta hasi. Dependé ken nan hunga, nan ta bai ku sierto táktika. Hapon no, Hapon ta bai pa hunga su wega, hinka gol i purba gana. Abo tin ku gana mi. Asina ta bai ku nel. Asina e mentalidat ta. I Cadochi ainda pa bisa ainda Japon ta haña e suerte di louten atrobe. E ta kuminsá su wega ku Ivory Coast. Mi no a bisa ku Ivory Coast no ta bon. Pero si bo wak einan kaminda la kai ku Ivory Coast ta e mihó kos ku por pasa p'e. Ku pasa p'e paso. Aki ta e chèns di saka tres punto òf pèrdè. Paso bo ta un Grecia ku ta fastioso. Korekto. Dus mi ta kere Japon a haña Loke e tara desea, kuminsá ku Ivory Coast. Pasobra Grecia ta abri ku Colombia. Einan un esun ku gana tin e ventaha, esun ku pèrdè tin poko problema. I Grecia ta timnan ku a duna basta doló e kabes. No, no, e problema ta keda kadochi, manera mi a bolbe bisa bo atrobe, tur ekipo ku yega mundial nos no ta papia un ta debil, un ta otro. Natural un tin hungador di mas talento, Un nan ta ekiponan ku nan nivel di kampionato ta mas alto ku ta duna e selekshonnan un ventaha riba e otro. Pero si bo mira e pool aki manera bo a bisa Hapon su chèns ta E por gana Ivory Coast. O e no Ivory Coast no ta un ekipo ku mi no ta bisa ku e no por gana Hapon, pero Hapon su chènsnan ta plus riba Ivory Coast. Esei ta loke ami ta pronostiká. Anto si Hapon ganando e wega aki, bo por bai hunga wega táktikonan den bo otro dos partidonan. Korekto. Einan den usa taktik. Ya, einan bo tin ku wak. Paso si ban bisa bo sali gana tres punto, Bo no ta bai cuinsa bo siguiente partido ofensivamente manera loco bai dilanti. Mi ke men, bo ta bai reparti bo forsa y bo ta mira kiko e contrale presta den su partido y bo por haña un plan contra nan. Pero awo e wega, prome wega aki ta all out nan tin bai hunga nan sistema di wega alegre, futbol ofensivo. Y ta mescos den e caso di Colombia cu Grecia. Esun cu tin, eynan un tin cu gana e wega. Correcto. Y Colombia cadochi pa pa e sali den su prome wega mirando cu ban bisa e tin un crack cu no por ta cu nan. Falcao, Nan tin motibo pa duna Falcao e regaldo di gana e wega. Pa Falcao tin e satisfaccion di e dolor den su curason ke no por yuda su pais y toch su pais ta mustra cu nos ta carga e cos aki pa bo. Dus tur wega tin un cos cu ta sinta riba bo schoudernan. Pero no ta solamente e seleccionnan ta yegando Brasil, sino e legendarionan tambe cu a yega a cosecha fama den mundialnan anterior. Manera Diego Armando Maradona recientemente Maradona yega Brasil y cu basta seguridad su tras Maradona a duna su declaracionnan na prensa colombiano. Diego Armando Maradona topa ku su amigunan di e programa Gol Caracol i a tuma su tempu pa papia di Radamel Falcao. Elogio so e tabata tin pa e hungador colombiano. El mensahe lamentablemente yo conoci a Radamel en Dubai. Tiene un reloj mío, yo se lo regalé. Es un chico excepcional. Dios quiso que no, que no jugara este mundial, pero va a tener su revancha. Lo único que le puedo decir a Radamel, que lo quiero con todo mi alma y que quiero estar cerca de él en, en cualquier momento si viene por acá para darle un abrazo de amigo sincero. Maradona ta na Brasil pa traha komo komentarista di e Mundial. E ta duna Colombia un voto di konfiansa. Lógicamente, sin Radamel pierde fuerza, pero la selección colombiana hoy tiene una identidad y eso hace que todos tengamos el, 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 las ganas, las ganas de que le vaya bien. Maradona a probechá pa manda un saludo pa tur su amigunan. Un beso enorme para todo Colombia, decirle que los quiero mucho, al pibe Valderrama, a Chicho Serna, a Oscar Córdoba, al patrón Bermúdez, Aristizábal. Tengo tantos amigos en Colombia que me encantaría poder darme una vuelta y darle un abrazo a todos. Sin duda algun y cu basta seguridad e legendario Diego Armando Maradona a pone pia na Brasil pa Mundial binti dieskuater. Nos tin cu corda cu Graficas Aruba ta imprenta cu ta cumpli tambe ta cu nos den loke a pasa hoy tambe La Moderna hunto cu Budweiser y Aruba Bank. Maradona tabata combersa den anke periodista ta papia hopi di Falcao di ekipo colombiano ta mene bo ta splica ora un regalo pa Falcao y ta bisa cu lastima cu Falcao no ta pero tin confiansa cu ekipo di Colombia lo sigui ver yo. No bo wak adochi mi ta bole pone trobe Colombia a demostra den su clasificacion cu nan tin un seleccion cu tin e nivel pa presiona cualkier ekipo. Pero mi ta bole bisa trobe, bo tin cu lubida Falcao awor aki. E seleccion ta focus riba gana nan partido. Ya, natural fanaticada ta sinti gana di e mira Falcao, pero Falcao ta out of the picture, Falcao ta wak mundial mescos cu nos na television awor aki y disfruta, pero Colombia no ta kita afo cu ta bay keda bira un ekipo competidor fuerte den e pool ke ta. Sí, sí, mi ta kere loke el a trece dilanti, Amado, loke Maradona te ta mas un stimulacion pa ekipo di Colombia. Sí, corectamente, y mi ta kere Colombia tin un ekipo. Conociendo e colombianonan, nan ta bay hunga futbol all out pa purba gana. Dus e ta bira hopi hopi interesante manera nos ta rapapia awor ei kiko ta bai pasa den e prome weganan di ekiponan aki ku nos ta papia di dje. Paso kadochi despues ku nos mira e prome wega no nos ta haña sa ku bon mes ku nos un bisa hopi kos. Pasobra e weganan aki ora nan sali bo ta bisa den bo mes manera awe matende nan ta papia di un preparashon di E tres, sinku, dos, ku formatsi ku kiko kiko ta masha bunita pasobra ta hende na isa ta pa kinan ta hasié. Pero eind doelpunt. Ta doelpunt ta konta. Doelpunt, doelpunt. Tur kos ta kambia riba tereno Uruguay ki bala kumsa no. Esei Maradona ta splika ta duna nan hopi forsa. I manera un hende bisa weka doce di verio Djaweps ho, otro siman djaweps ho p'e hende por benta yende papelnan ku nan a yena kor riba dje fo, paso sorpresanan ta kai na grandi. No, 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 esei ta bèrdat, e hopi sorpresa ki nan por mira algun di hugadanan di tempu di Maradona, tempu di gloria di djele. Nan a manda un pida tambe pa tur hende rekordá Maradona, ku sigur sigur tabata un tremendo, tremendo futbolista, no tin duda den esei, amado. Mi ta kere, si nos kohe loke a pasa kuné den bida, nos tin ku trata e parti su so. Ta fout, pero ora nos trata di ora e ta den tereno bo tin cu para saluda pasobra super futbolista. No, e tabata un super futbolista y mi ta kere cu tur colombiano ta contento cu su mensahe cu el a manda pa e seleccion di Colombia y tambe na Falcao y e ta spera cu Colombia lo por yega leu den e mundial aki pasobra mi ta bisa ta ora e bala cumsa lora tur cos ta bira diferente pa tur preparacion, tur entrenador, pa tur opdrachtnan pa duna. E team contral ta pone bo cambia. I pa profesional ke hungadónan ta, Kadochi? Hungadónan aki pa profesional ku nan ta, tin nervio ariba hungadó, tin preshon ariba hungadó. Bo por, nan por paga bo 45 miyon, bo por pensa mi tin e plaka, pero ora bo yega riba vèlt bo tin un opdracht, tin un públiko. E kos aki ta gewoon, e kos aki ta exigí hopi. Exigí masha hopi mes. Nos ta bai pa un break comercial, un be nos ta bek aki cu mas di loke a pasa awe.